Кашни халӑхӑн палли вӑл чӗлхе. Енчен те ҫак кыпчакла калаҫакан тутарсем эпир Пӑлхар патшалӑх еткерӗ тесен, мӗншӗн вара казахсем вӗсенче ҫав кыпчак мӗншӗн вара вӗсем Пӑлхар патшалӑхӗн еткерӗ тесе каламаҫҫӗ? Тӗлӗнмелле. Вот. Эпир каламапӑр вӗсем эсир ҫук кунта тесе. Вӗсем пур, юнипе пур, анчах эпир калатпӑр, чӗлхене эсир ҫухатнӑ, шел пулин те. А чӗлхе, а эпир ӗнтӗ тӗне кӗмен тӗне кӗмен тӗрӗс мар сӑмах, ислам тӗнне йышӑнман сӑварсем, пӑлхарсем, буртассем, эссекелсем вӑрмансене тарса кӗрсе пытанса тата ҫармӑссене хутшӑнса, ҫармӑссене нумай эпир хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн юнра унта хӑйне евӗрлӗ ҫакӑн пек тӗрлӗ юн. Унта буртас юнӗ те пур, сӑвар та юнӗ, эсекел та юнӗ. Вӗсем ӗнтӗ хамӑр пӗр унсӑр пуҫне ҫармӑс юнӗсем эпир вара чӑваш халӑхӗ пулса капӑр. Анчах та эпир хамӑр ӗлӗкхи авалхи пӑлхар чӗлхине ҫухатман, сыхласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра калӑпӑр, ҫут тӗнчере пӗртен пӗр чӗрӗ юлнӑ пӑлхар чӗлхи вӑл чӑваш чӗлхи. Ытти чӗлхесем пурин те пӗтнӗ. Эссекелсем чӑвашланса кайнӑ. Но вӗсем чӗлхи пирӗнех пулнӑ-ха. Хазарсен чӗлхи пӗтнӗ, Дунай ҫинчи пӑлхарсен чӗлхи пӗтнӗ. Вот буртассем ӗнтӗ калаҫ финно-угор пулнӑ теҫҫӗ. Вӗсем те чӑвашсемпе хутшӑнса кайнӑ. Вон пирӗн пӑрттассем йӑхӗсем нумай, пӑрттас ялӗсем нумай. Пӗр вӑхӑтра пирӗн премьер-министр пӑрттасса пулчӗ пулас хӗрарӑм мӗнре республикӑра. Халь ак пӑхрӑмӑр, Константин Иванов та пӑртта йӑхӗнчен. Вӑл ҫав пӑрттассен пырать вӑл, пырать. Чӗлхене эпир сыхласа хӑварнӑ хамӑр ӗмӗрхи авалхи пӑлхар чӗлхи. Ҫавӑнпа та тӗрӗссипе каласан, тутарасем те пур ҫыхӑн, анчах та нумайтарах, вӑйлӑрах, калӑпӑр ӗнтӗ, чӗлхе палли, халӑх палли вӑл чӗлхе пирте, чӑвашсенче. Яла кунта ҫӳрепӗр, хуҫа пек. Кунта пирӗн никамран та эпир катӑк мар, пуринпе те пӗртан. Ну, кунта халӑхӗ те куратӑр, вӗсем питӗ кунта ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Хирӗҫӳ, харкашу ҫакӑн пек пӗр-пӗр хушшинче пулнине астумастӑп. Ага, Вера, что есть? Тата мӗнле ыйтусем? Кунта кам калама пултарать? Ҫак киремет панчӗ малтанах ҫакӑн пек ҫӳрени, Ҫӳренӗ. эсӗр килсе лартиччен. Ӗмӗр авалах ҫӳренӗ. Эп ӑна пӗрремӗш хут кунта килсен пӗлмен те кӗҫтеккене. Пӳлере кайнӑ чухне ӗнтӗ ваткисене ыйтатӑп та Пӳлере кайсан пире кӑҫта каймалла-ха, мӗскер тесе пире калаҫ. Таҫта унта киремет пур пек калаҫаҫ-ха теҫҫӗ. Ҫав киремете тупаятӑн-ши ӗнтӗ? Ҫӳремен чӑвашсем теме пула. Тупаймастӑн-ши? Эпир малтан ҫамек хӑра-хӑра кӑна килтӗмӗр ӗнтӗ. Кӑҫта-ши тесе. Киремет, о, ам пур пурте пире. Пурте пӗлеҫҫӗ киремет кӑҫта иккенне. Да, эпир кӑна пӗлмен. Пурте пӗлеҫ. Да, пурте киремет. Там, поднимитесь, там киремет стоит. А хальхи вӑхӑтра пур-и кунта киремет йывӑҫҫи? Киремет йывӑҫҫине вырӑнта ҫакнанӗ ҫак юпана. Кунта кунта пӗтӗм вӑрманӗ, киремет вӑрманӗ. Кунта пурне те мӗн тунӑ. Урӑх урӑх туман. Урӑх туман. Ҫак ҫакна киремет йывӑҫҫи сылан ака ку юман куратна? А куршӑдӑки малтан ҫек пулнӑ? Ҫавах пулса. Хӑй ҫамек пулнӑ. Ҫапла пулса малтанах ҫак. Мӗншӗн ун пек шутӑк пулнӑ вӑл пӗлмеппӗр. Но ӑна тӗкӗнмеҫҫӗ. Куратра мӗнле пулнӑ ҫав пекех хӑвараҫҫӗ. Ӑна чунне кайра кунта. Унта килме ҫӳре эпир тӑхӑрун иккӗмӗш тӑхӑрмӗш ҫулта ҫӳренӗ чухне вӗсем инке пулман. Ҫак картлашкасем ҫеремччӗ, ҫаранччӗ, унта пӗр будка тӑратчӗ. Пӗр блаженный теҫҫӗ вырӑссем. Чӑвашла мӗнле каламалла ӗнтӗ, ухмах тесен. Ытларах ҫын унта. Айван. Айван ҫын, айван, тӗрӗс. Айван ҫын унта сухаллӑскер ҫӳретчӗ вӑл вырӑс. Ӑна ӗнтӗ эпир кам килет, ӑна апат паратчӗҫ ӗнтӗ. Кам укҫа парса хӑваратчӗ, вӑл вара ӗнтӗ шӑлса тӑратчӗ, тирпейлесе тӑратчӗ, кунта тасатса тӑратчӗ, хайпӑхса тӑратчӗ вӑл. Кайран тата куҫарса ҫавӑн пек тӑстӑм та трубасемпе. Пӗр вӑхӑтра хӑратчӗҫ те-ха, мӗн тесе, трубасем хунӑ хыҫҫӑн шывӗ пӑсӑлмасть-ши тесе. Мӗншӗн тесе ҫак шыва илсе кайсан килте ҫулталӑк, икӗ ҫул эп унпа тӑрӑх тытса курман, ӑна ӗҫ Ну, ҫынсем калаҫ, пӑсӑлмасть. Ӑна кӗмӗл яман, те яман, сӑмахран, илсе килен, вӑл пӗр ҫулталӑк килте тӑрать, ним те пӑсӑлмасть ҫав шыв. Ҫав трубасем янӑ хыҫҫӑн пӗр вӑхӑтра шикленетчӗ. Ҫавӑн пек пулма пӑрахмӑшӗ шыв тесе. Ҫук, ҫавӑн пекех таса, таса шыв. Вот. Унта яланах ҫӑлкуҫ тапса тӑрать. Вот ҫав вӑл турре кӗнӗ. Вӑл ҫӑлкуҫӗ халь те тапса тӑрать. Ачак шӑрӑх ҫанталӑкра та унта. Мӗнле шӑрӑх йӗри-тавра ҫӑлкуҫ ҫемӗн типеҫҫӗ, пусӑсем типеҫҫӗ, кунта таки шарласа шыв юхса тӑрать. Вот чӑваш пирки ӗнтӗ татах вот каларӑм, Ухинкелте пултӑмӑр, куртӑр. Пӗр ялта пӗр халӑх пурӑнать, пӗр чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Анчах та пӗрисем чӑвашсем, теприсем кӗрешӗнсем. Вот чӑваш тенине хӑй вӑхӑтӗнче пӗлтернӗ тӗн паллине, чӑн малтанах тӗн паллине. Кайран вара ҫак тӗн палли пулса каять пӗтӗм халӑх палли. Ун пекки вӑл историре пирӗн кӑна мар, пулнӑ Югославинче, сӑмахран. Югославире Босния Герцеговина пур. Вӗсем калаҫаҫҫӗ мӗнле чӗлхепе? Вӗсем сербла калаҫаҫҫӗ вӗсем пурте. Вӗсем серб хӑйсем терсипе каласан. Анчах та мусульман тӗнне йышӑнас те пӗр халӑх пайланса каять, тӑватӑ пай пайланса каять, виҫӗ пай пайланса каять. Хорватисем йышӑнаҫҫӗ католик, а вӗсем калаҫаҫҫӗ серб, сербо-хорватский язык теҫҫӗ. Пӗр чӗлхе вӗсен. Вӑлсем хорватсем пулса, пулса каҫҫӗ ҫав католик, сербӗсем православный, а кӗсем пулса каҫҫӗ мусульмансем. Вӗсене паспортра та ҫыратчӗҫ мусульман тесе. Национальность мусульман. Вот ун пек тӗслӗхсем вӗсем историре пулса. Ҫавӑнпа та ҫӑва, ӗнтӗ вот Егоров Николай Ивановичӑн ӑнлантарни мана питӗ ҫав тӗрӗс пек туйӑнать. Вӑл калать, пурте калӑпӑр ӗнтӗ, тенӗ пекех ислама йышӑннӑ хыҫҫӑн сӑварӗсем тата ну, ыттисем йышӑнмасть кӗшпӗсем. Ну, йышӑнмасть ислама. Ҫапса вӗлерӗсене. Мӗн тӑван? Вот сӑварӗсем тухса кайса Шупашкарта хула туса хураҫҫӗ. Тӑхӑҫӑр ҫитмӗлмӗш ҫулта Ибн Фадлан ҫырать. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ислама йышӑнсан, народ, называемый сувазами, отказался принять ислам и во главе с самозванцем Вырыхом покинул этот город и ушел на ту сторону Волги. Все, кӑҫта кайнӑ пӗлмеҫҫӗ. Анчах та нимӗҫ географӗ Герберштейн пӗрремӗш хут Раҫҫей патшалӑхне патшалӑхӑн карттине тӑвать. Пӗрремӗш хут. Никам та туман, вӑл тӑвать пӗрремӗш. Ҫав карта Мускавра, Хӗрлӗ площадьре, исторический музейра тӑрать сӳле сарӑлакан карта. Мускавра пулсан, Хӗрлӗ площадьре пулсан, ан ӳркен, хӑпарса пӑхӑр. Ҫав карта ҫинче Шупашкар тӗлӗнче хула тӑрать. Унта ҫырса хунӑ ВД Сувар тесе. Вӑл, урӑхла каласан, первый источник, унпа тавлашаймастӑн. Халь темле кунта калаҫ, Чебоксары русский город, темскер калаҫ. Унта халь интернетра кӑшпӗр чухне тарӑхса ларан, ма керен тесе кӑшпӗр чухне. ВД сӑвар, вода сӑвар. Эп шутлап, вӗтӗ сӑвар тесе пама шитеп тен. Ну, вода сӑвар, вода сӑвар. Кӗрсе юлнӑ вода сӑвар. Ман шутпа вӗсем тен панӑ пуль теп, вӗтӗ сӑвар, пӗчӗк сӑвар. Кунта вӗсем пысӑк сӑварӗ пулнӑ, лере вӗсем вӗтӗ сӑвар. Унта калаҫать-ха тата ҫӳлерех та тепӗр сӑвар пулнӑ пуль тесе илтӗшнӗ. Калаҫ. Ҫармӑссем вӑл хулана ят параҫҫӗ Сӑваскар. Сӑвассен хули. Вот, а история тӑрса юлать. Эпир хамӑр сӑварсем панӑ ят мар, вӗтӗ сӑвар. Тӑрса юлать Сӑваскар, Шупашкар тӑрса юлать. Ҫавӑнпа та пирӗн хула вӑл пин ҫул ытла. Ӑна йӗркелесе яраканӗ вӑрӑх. Ӑна пирӗн палӑк лартмалла каҫан та пулсан Шупашкарта, ним вӑтанмасӑр. Да. Пӗтӗмпех ҫыхӑнса пырать. Унта темле нимле доказательство кирлӗ мар. А унта укҫа-тенкӗ калӑпӑр, темле монетӑсем унта тупнӑ чылай ватӑраххисене те, ыттисене те. Ҫак Каховский чавнӑ чухне ӗнтӗ. Ну, Каховский чавнӑ эпӗ ӑна хам курса. Ун чухне эпӗ мӗн вӗренме кӗрешнӗччӗ Чӑваш патшалӑх университетне историки факультетне шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн. Ну, ун чухне яллӑ ҫинче пӗр вырӑнта конкурс. Хӑруш пысӑк конкурс. Историк, пурте историк пуласшӑн. Эпӗ унта вӗренме кӗреймерӗм пӗрремӗш ҫул. Анчах та ҫав парк, мӗн, Крупский парк, кану паркӗнче иртсе пуличне пӑхап темскер чаваҫ ҫынсем. Мана интересно пулчӗ. Кайса пӑхрӑм эпӗ. Унта Каховский как раз студентсемпе археологсем чаваҫҫӗ. Унта вӗсем кӑларнӑ мӗнсем, кермен стенисем, Тата унта мӗнсем пурччӗ, стенасем пурччӗ, бастӑлатӑп, йывӑҫран, юманран тунисем. Вара кайран унта тухнӑччӗ статья хаҫатра. Э? Ҫӗрмен, лайӑх тӑрать. Ну, ҫӗрне, ну, Унта пӗлме пулать. Вара унта ҫавӑн пек тухнӑччӗ питӗ статья Каховский доказал, и уже научно доказано, никаких сомнений, и никто не опровергает, что город Чебоксары имеет болгарские корни, что город был болгарский. Ҫавӑнпа та пире кӑшне вырӑссем Это не ваш город, это русский город тенине лайӑх йӗркеллӗ вӑл мӗскӗнсене шеллесе, харкашмасӑр айвансем ҫине пӑхса каламалла. Мӗскӗнсем, атя, пӗлместӗр, ытлашши ан мӗн турӗ тесе. Пӑлхар хули вӑл. Пӑлхар хули нимле вырӑс хули те мар. Вӗсем калаҫҫӗ, мӗншӗн теҫҫӗ унта вара революциччен чӑвашсем виҫҫӗн-тӑваттӑн кӑна пулнӑ теҫҫӗ. Вӑл тупсӑмӗ питӗ ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен пирӗн пек халӑхсене, уйрӑмах ҫав Степан Разин пӑлханнӑ хыҫҫӑн, Пугачев пӑлханӗсем хыҫҫӑн тата Хаяр Иван Хусана илнӗ хыҫҫӑн пӑлханнисем пулнӑ маларах. Пирӗнпе халӑхсене вара Атӑл хӗрринчен Ку пысӑк хуласене хӑваласа янӑ, пурӑнма ирӗк те паман. Тата унсӑрӑн пуҫне пирӗн тимрӗҫ лаҫҫисене те пӗтернӗ. Тимӗр тупсан чӑваш килӗнче вӑл чӑваша вӗлернӗ. Чарнӑ. Тимӗр урӑхла каласан, халӗ ӑна калаҫ ӗнтӗ вӑл этническая чистка теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулман чӑвашӗсем хӑйсен хулинче. Вӗсем пурӑнтарман та хӑйсене. Чечняра лекмен ҫын килӗнче пистолет тупсассӑн террорист Ну да, кунта тимӗр татки тупнӑшӑн Тимӗр татки те юраман чӑвашсен. Вот ҫав халь ӗнтӗ Хусана илнипе пинте пилӗк ҫӗрӗнчем ҫулта ҫаплан Хусана илчӗҫ хӑйсем. 52-мӗш ҫулта. 52, 52-мӗш ҫулта Хусана илнӗ хыҫҫӑн вырӑс чӗлхинче ҫӗнӗ сӑмахсем ҫуралнӑ. Сӑмахран, Казанская сирота. Ҫавӑнтан. Мӗншӗн Казанская сирота? Мӗншӗн тесен Хаяр Иван Хусана илсен кам кустӑрмаран ҫӳллӗрех пурне те касма хушать. Хӗрачасене кӑна аялтарахсене ӗнтӗ вӗлерме пулман. Вот кустӑрмапа тӑратнӑ, кам ҫӳллӗ пуҫне каснӑ. Вара каяҫҫӗ пӗчӗк ачасем, ашшӗ-амӑш ҫуккӑ Казанский ҫырӑрта тесе. Кайран ҫавӑнтанах ҫыхӑннӑ тепӗр сӑмах сволочь. Сволочь. Вӑл мӗнле пулса кайать сволочь? Ҫакӑн пек тискерлӗхе чӑтаймасӑр черемисса теҫҫӗ, эпир те чӑвашсем ун чухне горный черемисса тенӗ. Черемиссасем, чӑвашсем, вӗсем пӑлхав ҫӗклеҫҫӗ. Вара Хаяр Иван хушнипе кашни ҫав Атӑл патне ҫитиччен кашни вуншар метртан пӗрер юпа лартаҫҫӗ. Ҫав юпа ҫине ҫакса хураҫҫӗ ҫынсене. Вара ӑна илме юраман, пытарма юраман. Хушнӑ. Ҫӗрсе кайтӑр тесе антарма юраман. А сӑмахран, сан аҫу выртать, е калӑпӑр ашшӗ курать, ывӑлӗ ун ҫакӑнса ларать. Вӑл паллах ӗнтӗ каҫпа вӑрттӑн кайса что делали? Их сволакивали. Сволакивали. Вара вӗсем хӑйсене тытнӑ та сволочь тесе, ах ты, сволочь смог. Хӑйсем вара сволочь тесе ҫырса, ҫырса хунӑ та ҫакнӑ хӑйсене. А вӗсем вырӑнне тата тепӗр сволочьсем ӳссе ларнӑ татах антарнӑ. Вот вӑл пӗринчен сволочь вӑл. Лайӑх ҫынсем. Пархатарлӑ сӑмах. Сволочь. Халь ӗнтӗ вӑл ҫухатнӑ мӗнне, малтанхи мӗнне. Сволочь тесен эпир темскер начар ҫынна калатпӑр. А вӗсем тӑрӑшнӑ хӑйсем мӗнсемшӗн. Сӗтӗрсе анса пытарма тӑрӑшнӑ. Мӗнле ҫӗрсе выртать сӑмахран. Мӗнле чӑтатӑн? Вот. Ну, кӗске кӑна ракурс. Халӗ ӗнтӗ ҫакӑнта йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кам та кам, калӑпӑр, чӑвашла ят йышӑнасшӑн, вӗсем йышӑнма пултараҫҫӗ хӑйсен йӗркипе. Пирӗн йӗрки ҫапла пулса ӗнтӗ вӑл. Ҫак халиччен кам чӑвашла ят йышӑннӑ, вӗсем пысӑк атте, пысӑк анне пулаҫҫӗ. Кам халиччен чӑваш ятне йышӑнманнисемшӗн. Вот вӗсем, вӗсем йышӑннӑ хыҫҫӑн хӑйсем те пысӑк атте, пысӑк анне пулма пултараҫҫӗ. А халь кам халь ят йышӑнасшӑн, вӑл ҫавсен хушшинче хӑйне валли суйласа илет пысӑк атте, пысӑк анне. Вара вӗсем кайран пӗр-пӗринчен те пурнӑҫра парнесем парса, ӗҫкӗ-ҫикӗре, хӑнара унта, ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫак япалана шута илсе пурӑнмалла. Ваттисене кайран асӑнатпӑр пуль, халь те асӑнатпӑр. Тата ыйту парасшӑнччӗ эп, манса карӑм. Ҫакӑнта чӑвашсем кӑна ҫӳремеҫҫӗ те, вот Киремет патне ҫыхаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Мӗнле халӑхсем тата ҫӳреҫҫӗ? Кунта йӗри-таври халӑхсем пурте ҫӳреҫҫӗ. Кунта чирлӗ ачисене илсе килеҫҫӗ, шыва кӗртеҫҫӗ. Кам калӑпӑр, ниҫта кайса кӗреймест, ӗнтӗ вот чирлӗ. Вӗсем килсе шыва кӗрсе каяҫҫӗ. Вот. Эп шутлап ҫакӑн пек. Вот ҫак япалана ислам тӗнӗпе тума юрамасть. Ислам тӗнӗпе ҫак япала вӑл ҫыхӑннӑ ӗлӗкхи мӗнпе. А вӗсем тутарӗсем пурпӗрех ҫӳреҫҫӗ. Тупсӑмӗ мӗнре? Эп шутлап, что кипчакӗсем, кам кунта кипчак килнӗ, вӗсем паллах ҫак делана вӗсем тытса пыма пултарайман та. Вӗсен ку халӑха калӑпӑр, Пӑлхара вӗсем пӗтернӗ калӑпӑр патшалӑхне. Ну, те монгол ҫарӗнче нумайтарах кипчаксем пулнӑ тетпӗр. А кам калӑпӑр ислам тӗнне йышӑннӑ пӑлхарсем, чӑвашсем, вӗсен аслашшӗсем те, ашшӗсем те ҫӳренӗ ҫакӑнта. Вӗсем те халь мусульман пулсан та пурпех кунта ҫӳреҫҫӗ. Ҫав йӑлана тытса пыраҫҫӗ. Ӗлӗкхи-авалхи пирӗн пӑлхарсен йӑлине. Ну, кунта ӗнтӗ нумайтарах халь ӗнтӗ калар утсем пайлатчӗҫ чӑвашсен кунӗ, тутарсен кунӗ, вырӑссен кунӗ. Халь ун пек пайлани пур-ши пӗлместӗп. Кунта пурте ҫӳреҫҫӗ. Пурте тултараҫҫӗ шыв. Киле илсе каяҫҫӗ, хӗлле кунта ҫӳреҫҫӗ мӗнсем. Шыва кӗме ҫынсем пур, чей вӗретеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та эп Шупашкарсем пирӗн ҫӳреҫҫӗ кӑштаха. Дивеево. Дивеево. Ҫакӑнта ҫӳремелле ман шутпа. Ҫакӑн пекех сиплӗ шыв. Расстояние пӗр пекех кунта. Ку хамӑрпа ҫыхӑннӑ япала.